lamsogo khajani takukte bukuk songno phaji sengalam bakathani kok tang satang ne khana lanyai room songno pol sihor mani rem chibani tang sani simi tang dok jora orokok bokrok sijak tongo boni kahamnai di phaji seng khana lanyai जों पयटक राखे तंनाय रक पयटराक थै रक न पजा तैसिरु थाइक्लायो जों साकनि काहामनाय थाइग्रै आबनि सिलाय जों जत्तन चिनि ताखंन पयटराक रुना तैखे बिनि काहामनाय दि तामनि होनके क्रिस्ट ब साकनि काहामनो नाया तामखे एलेमबागो हाय हिनि सामा हाय अंगो नन लाचिरुनाय रक लाचिरुमानि आबो आनि सागक लायख्या एलेमबाग जोंनो खालक रुमानि tei kharak rumani tei जों khatungoi manna tei khe elembago seijakmani abo jottono chungno phwrungnase noro Kristo Jisuno swrungma bai khalok runai tei kharak runai kaitor norokno khabaksa khlaitung hakhe norok bebak no thansa khe kok thaisa khe chini subrai Jisu Kristo ni bufa kaitor no lobui manano kaitor ni elamba kathar khnamani joto khnai tongnai takok tei bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thum amen.